ces tuaj los ntsuag na yom, tuaj los ntsuag rau xa mus rau lawv noj. Ces kuv tuaj los ntsuag na, tuaj los ntsuag koj riam. Cov no na, tiam sis mas cov no na, muaj ntsaum lub thiab. Tuaj los noj ntsuag mus xa mus rau lawv noj na. Leej twg nyob ze ntawm peb zos no los tuaj dam mus noj los tau ib yam nkaus. Hais tias cov twb noj noj lawm los txhob xav li cas thiab. Kuv lam li tso rau cov tsis tau noj thiab cov tsis tau pom cov ntsuag no dua li. Kuv twb hnov ib co hais rau kuv hais tias kuv twb tsis tau pom cov ntsuag no dua li no, tiam sis mas hnub no kuv thaij tuaj rau nej saib lawm ces kuv thaij cov ntsuag rau nej saib lawm tias zoo li cas thiab dam zoo li cas. Cov ntsuag zoo li no xwb os, muaj ib co plaub thiab. Ces hnub no kuv tuaj dam xa mus rau lawv noj, ces hnub no kuv thiaj li tuaj thaij rau nej sawv daws tau saib. Tej tus nkig nkig no ces kab noj lawm na, tej tus no ces kab noj lawm, dam tej tus no xwb. Tus no tej tseem noj tau na. Nyuam qhuav los nag tag nrho thiab ces cov ntsuag no loj av tag zog li. Zoo li no, cov tus ntsuag no ces loj av tag zog tam sim no tseem los los nag. Nyuam qhuav los nag tag nrho thaum tag kis no ces kuv cia li tuaj xwb na. Tam sim no los kuj tseem nplua nplua tag zog li. Kuv ib leeg xwb ces tuaj dam ntsuag ntawm no xwb na, hais tias ib pliag saum no lawv tseem lawv qab kuv, lawv tseem yuav lawv kuv qab tuaj thiab no ces cia ib me ntsis seb puas muaj leej twg lawv kuv qab tuaj dam. Nej soj qab nrog kuv saib mus seb kuv dam ntsuag tau cov zoo li cas na. Ub, tus no ntshe kab no lawm pob. Fab dhau thiab qhov no na. Qhov no fab fab lawm na ces kuv mus, muaj lwg thiab ces kuv tsis mus lawm, kuv yuav rov qab mus no pem no thiaj li yuav tsis fab thiaj li yuav mus tau, thiab kuv ev qhov ntsuag no mus cia rau pem roob pem tso, hnyav hnyav lawm thiab. Tab laj ev tag zog li lawm. Tej tus nyuam qhuav tshwm ntsej liab liab no mas qab thiab hu, tiam sis mas tej tus no nkaus tseem me sub. Tej tus no nkaus tseem me sub na. Ua li no xwb. Tshwm ntsej liab no mas tseem qab na, nyuam qhuav tuaj nto plaws av xwb. Los nag no ces ntsuag tuaj tuaj tag zog na, yog los nag no av phom phom lawm ces ntsuag tuaj tuaj tag zog li. Lawv twb tuaj los sab nraud tos kuv ntej, kuv twb tsis paub, kuv tuaj sab nraud no lawv tuaj sab nraud lawm ces lawv twb los tau no ces lawv kom kuv mus no ces kuv los peb tug ntawm no xwb ces kuv yuav mus lawm na. Ces ib pliag saum no kuv mam li thaij qhov kuv tev ntsuag nej saib. Ntawm no na, kuv yuav tev pawg ntsuag ntag na. Yog dab tsi zaum tso no na. Tev ntsuag ces tev no xwb na. Ua yog muaj plaub tag zog li. Ub, lwj os. Vam pem mus li koj ha. Muab txiv lub pob yas los laus mus. Tseem coj mus hau kom siab siab tso na. Mam li xa mus rau lawv noj na. Cov ntsuag no mas qab tshaj plaws, tsis iab tsis hob kiag. Qab li qab xwb na. Yog leej twg tsis txawj ua mas hob hob, ho txawj ua txawj hau lawm ces tsis hob li na. Qab qab zib li. Qab zib tshaj plaws na. Cov niag cov tau hau dua ces qhia nej mus hau kom nej tej ua tau qab zib no, yog tsis qhia ces tsam nej mus txog nej cia li rau kiag dej rau, muab ntsuag tsaug kiag rau pov kiag hauv lauj kaub ces chim siav ces npau los noj ces iab os, hob hob na, nws tsis qab zib, nws tsuag tsuag xwb na. Ces nej noj yuav tsis qab na, ces kuv qhia vib thi nej mus ua, nej hau kom nws qab qab zib ne. Loj, nej mus txog ces nej tev kiag li no, tev tau kiag no na, tev ib yam cov kuv tev tev tag los ntawd mas nej muab tev, muab tev kom mos mos li no, tev kom mos no ces nej, vis zus kuv qhia tus no rau nej, muab chais cov, kuv chais cov los, chais no ces nej phua, nej muab lub pob no na, lub pob no phua ob txauj li no, nej nyiam phua twg txauj los tau. Ces nej muab hau rau hauv lauj kaub no rau dej rau. Nej muab ib co mis ceev hliv rau, hliv muab ib diav mis ceev rau. Ces rau lauj kaub ntawd nej nyob ntawm nej cov ntsuag ntau los tsawg nej hliv ntsuag ntau ces nej hliv ntau, ntsuag tsawg nej hliv tsawg. Ces nej hau siav los mus ces nej noj ces nws qab mos mos li thiab nws qab qab zib na. Hais kiag li na, hais kiag qab qab zib na, mas nej noj mas ntxuag mov mas qab tshaj plaws. Nej es mus txog qhov twg los neeg noj mas neeg tias ua cas nej cov ntsuag qab zib luaj no ntawd na. Leej twg nyiam noj los mus ua si li ntawd noj los tau. Qab zib them na. Ces kuv thaij li no rau peb saib xwb yom. Kuv yuav mus saum TikTok thiab.